Hola amigos de YouTube, en esta oportunidad les quiero mostrar una máquina de escribir, como les decía, una typewriter, una Oliver número 5. Esta máquina de escribir, según el número de serie que está en la parte izquierda lateral, que es el 235.657, y revisando algo de información, debe de ser producto de fabricación del año 1910, inicios de 1911, finales de 1910. La compañía de máquinas de escribir, ¿no?, que se llamaba the Oliver Typewriter Company, es una empresa que estaba mayormente el tiempo estuvo ubicada en su mayoría en Woodstock. Woodstock no la de los festivales en New York, sino en la zona de Illinois, en Chicago. Y ocuparon un local durante mucho tiempo que se lo cedió la ciudad de Woodstock, justamente a raíz de que se había creado la idea de que el pueblo iba a tener una empresa pujante, importante, que era una compañía fabricante de bombas de agua, y finalmente no sucedió así. Entonces decidieron cederle el espacio físico a la compañía Oliver, siempre y cuando pusiese ahí las instalaciones y le diera movimiento económico, es decir, gente y negocios, ¿no? Llegó a tener más de 1000 empleados, o sea, fue una compañía muy importante, y se dice de que fabricaron más o menos alrededor de 1 millón de máquinas de escribir, lo cual la posicionó como una de las más conocidas en el mercado, ¿no? Es una de las más importantes también que tuvieron. Su fabricante y el dueño de la empresa era Thomas Oliver. Thomas Oliver muere en el año 1909. La compañía no desapareció, siguió con sus empleados, y fue creada bastantes años antes, porque esta compañía arranca aproximadamente en los años mueren en los años 1928, en donde es comprada por una compañía británica que le llaman la British Oliver Typewriter Company, ¿no? Y durante los finales de la década del 1895 es en donde aparece esta compañía. En 1895 hasta el 28, buenos años trabajaron. Y de 1928 a 1950 funcionó bajo el nombre de la compañía británica que la compra y sigue fabricando las máquinas con patentes y licencias a todo el mundo. Entonces, esta máquina es la primera máquina que le llaman la máquina de que se podía ver lo que se escribía, ¿no? ¿Por qué? Porque justamente parte de su creatividad, ¿no?, era de la impresión visible, porque estaba puesta acá encima, y el papel que venía acá cuando uno escribía, que el tipo venía y martillaba acá, uno leía a continuación lo que había quedado escrito. Antes de esta máquina, los tipos tapaban lo que uno escribía y no se podía saber qué cosa estaba escrito hasta que la máquina, el papel comience a avanzar, lo cual era muy incómodo porque se daban cuenta de que había una serie de errores que tenían que corregir. En cambio acá inmediatamente uno veía si se había equivocado, retrocedía y volvía a poner un doble tipo encima normalmente. Ya, este es un gran avance que le llamaban
el visible, el estándar visible, ¿no? ¿Qué más decir sobre esto? La compañía, después de este modelo, que es la número 5, fue uno de los primeros en introducir un dispositivo que esta particularmente no lo tiene porque es posterior, de la palanca de retroceso que iba acá, uno apretaba y retrocedía un carácter. Es más nuevo, esta no lo tiene. En la parte superior tiene este agujero en donde se incorporaba un grafito. Posteriormente lo cambian y lo hacen más, con mayor diámetro, para poner un lápiz, y lo que hacían era, y servía para hacer esto, ¿no? Lo bajaban y como esto estaba acá, giraban y hacían una división del papel, una línea vertical en todo el papel, y podían ir marcando tabulaciones con grafito para poder escribir en forma alineada, ¿no? Esto lo pusieron. Ahora, el modelo típico de la Oliver es este, el que tenían unas aletas laterales y unas orejas, por eso que mucha gente la bautizaba como las orejas de murciélago y las alas de murciélago. Más parece un órgano de una sinfonía, ¿no? Un órgano de iglesia. Esta máquina no tiene el tipo de que llaman print type face, o sea, el carácter, el tipo letra print type, que recién viene posterior al 1911, y lo indica en la parte superior en donde pone print type. Aquí lo agrega print type y con una figura de una persona parada con la batuta de dirigir un concierto, y le incluyen en la máquina los caracteres de print type. Estos caracteres print type eran caracteres muy usados en esa época en la escritura de libros, era un carácter casi estándar en libros. Eso lo introduce esta máquina después. ¿Y qué más para cultura de todos? El señor muere, como les dije, en el año 1909, y la máquina era tan sólida, la empresa, que quedó con fabricación de muchas más unidades que se vendían. Y una empresa que introduce el crédito, esta máquina era vendida a $3 mensuales para tratar de saturar el mercado con máquinas. Incluso si tenías otra marca, te la cambiaban y te daban una de estas. Ya tenía las técnicas que hoy día vemos en marketing y ventas, ¿no? El color típico era el color verde olivo oscuro de la máquina, y el carro que venían era un carro de 9 pulgadas. Vendían después de 10, de 12, creo que hasta 18 pulgadas, y estos carros son intercambiables. Vale decir, apretando este botón, esta tecla, y el tap el carro se desliza y se retira. Por lo tanto, se podía poner un carro más ancho si uno quería escribir una planilla más grande. Y por eso es que hay máquinas que pueden encontrar en el mercado que a veces no están con el carro original, sino con uno de los carros intercambiables. A ver, esta máquina, ¿qué le falta? De acuerdo a lo que se aprecia aquí, le falta las tapas de la cinta, no las tiene. Le faltan en los teclados, en algunas de las teclas, el plástico que recubría, de celuloide, que recubría a esta base, y se ha salido. A partir de 1912, si mal no recuerdo, leía, y ya venía una pieza sólida. Estas son este plástico forrado con este celuloide, después era una sola pieza sólida.
Entonces, y esto se ha salido, porque como son tapas han saltado y las han botado. Este lado acá normalmente es un poquito más largo, lo han pulido, está un poquito más corto, debería ser equivalente a este lado. Algunas cosas que se pueden ver acá. Este botón es para la cinta, para que vaya left o right, derecha o izquierda, para que enrolle para la derecha, enrolle para la derecha o para la izquierda. Esta cinta era de un solo color, todavía no había salido la cinta doble, la roja y negra, ¿no? Y veamos algunos de los botones que tenemos aquí. Esto acá es el botón para levantar, acercar el carro, con lo cual el tipo, cuando uno escribe, baja, y acá hay 3 caracteres, ¿no? El del centro, el de arriba y el de abajo. El de abajo son lo que le llamaban las figuras o los números y símbolos numéricos. El de arriba eran las mayúsculas y el intermedio eran las minúsculas. Entonces, si uno apretaba acá, la máquina retrocedía e imprimía el carácter de abajo. Si uno apretaba arriba, la máquina bajaba, el carro bajaba e imprimía el carácter de arriba. Si no tocaba nada, imprimía el del medio. Si queríamos dejarlo fijo, era apretar y poner esta palanca acá. Con esta palanca se quedaba trabado en la parte delantera o posterior, y después la soltábamos y regresaba a su posición central, ¿no? Esta tecla es para el tabulador, ¿no? Y esta tecla es para ir avanzando de una posición a otra. Este es el espaciador. Este es el botón, ahora vamos a verlo, que me permite regular el margen, el tap derecho y el sonido de la campanilla cuando llega al final. Y este es para empujar, ¿no? Para que el carro corra. Las ruedas para ir poniendo el papel. Cuando esta empuja, ¿no? Normalmente si uno empuja hasta el final, esta rueda hace que esto también gire y avance en el interlineado. ¿Ves? Ya giró como, ¿no? Entonces, y avanza. Si ustedes ven, el espaciador está muy suave. Esta máquina está en muy buen estado. La he limpiado por completo. No se traba. Fíjese. Está muy suave, ¿no? Las teclas, como les dije, van hacia el centro. Es un sistema patentado por el señor Oliver. ¿Qué otra cosa explicarles? Esto, como les decía, mueve el tabulador final, que permitía sacarlo y posicionarlo en cualquier posición para que la campanita final, cuando llega al final del carro, suene, ¿no? En la parte posterior tenemos si vemos acá, tenemos el resorte con el regulador de tensión, con una cable que le da la tensión al carro justamente para jalarlo. Y cuando uno retrocede, esta rueda, se dan cuenta, avanza, no se enrolla y le da la tensión. Tiene 3 tabuladores, después le pusieron uno cuarto. Esta palanca es para alejar el carro y que pase el papel y uno lo pueda sacar. Esto traba porque pega los 2 rodillos.
Esto es para soltar el carro. ¿Qué otro botón tenemos? ¿No? Acá tenemos los topes de papel para dar el posicionamiento de derecha o izquierda. Y no hay más que explicar. Es una máquina que está en perfecto estado para la antigüedad que tiene. Esto ya estamos hablando de 110, 111 años. Es una joyita para haber pasado tanto tiempo y tener la suavidad que demuestra, ¿no? Entonces, salvo las tapas, ¿no? El forro de algunas teclas, lo demás está 100% operativo y en perfecto estado. Y espero con esto que hayan conocido más, ¿no?, de lo que es la máquina de escribir número 5, ¿no? Esta comenzó desde la número 1 hasta la número, han superado los 18, número 19, ¿no? Han tenido todos los números, que el número de la máquina también era desde la primera que se fabricó hasta lo que superaron el millón en el año, no sé si es en el 28 o en el 50 que superaban el millón. Entonces, dicho esto, espero que les haya gustado y ya tienen referencia de lo que es la máquina Oliver. Por eso dice Standard Visible Writer, o sea, máquina de escribir visible, ¿no? Abajo también lo tienen, Chicago, USA, porque era en Illinois, que tengan que mantener la máquina limpia y aceitada. Y bien, ojalá que les haya gustado y venimos pronto con otra más de estas ideas.